ya. Alamatnya di mana? RT 4 RW 4 ya. Di sini saya mau melakukan tindakan komunikasi keperawatan terapeutik yang bertujuan untuk pemulihan atau penyembuhan ya. Boleh minta kontrak waktunya kurang lebih 5 sampai 10 menitan ya, Dek. Sakitnya apa, Dek? Oh, batuk. Batuknya sakitnya di sebelah mana? Sini ya, coba saya cek ya. Ini udah membaik, Bu. Penyakitnya bisa nanti tidak pulang ya nanti ya. Kurang lebih 4 jaman nanti saya kembali lagi ke sini. Nyerinya itu awalnya gimana ya, Dek? Nyerinya awal mulanya kayak gimana? Kayak batuknya itu ada gumpalan banyak apa sedikit gumpalannya? Banyak. Warnanya apa, Dek? Oh, itu parah ya sebelumnya, tapi ini udah membaik ya. Adik itu suka minum es ya, Bu? Iya, sering minum es, terus makan yang pedes gitu, sedikit-sedikit. Jangan minum es ya, Dek. Ini kan mau pemulihan, mau pulang ini adiknya. Nanti kalau udah tidak pulang, nggak boleh minum es dulu, kayak pedes-pedes juga nggak boleh ya. Apa mau disuntik terus? Nggak mau kan? Ada yang tanya atau tidak, Dek? Ada apa enggak, Ibu? Belum ada. Nanti ini saya izin pamit terlebih dahulu ya, Ibu. Nanti kurang lebih sekitar 4 sampai 5 jaman nanti Ibu bisa ke nursing station untuk menebus obat juga ke apotek ya, nanti dari dokter. Nursing station itu apa? Kayak itu ya, tanda tangan untuk Bagian administrasi. iya, tanda tangan juga, pembayaran juga. Nanti kalau sudah suratnya yang dikasih dokter, terus kan ke administrasi ya, Bu. Terus itu nanti ditebus di apotek ya. Ada lagi yang ditanya?